أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All brothers and sisters, elderly, youngsters, everyone who's connected into the live stream of Khatm Khwajgaan, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of you, your households, your families, your communities. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen all of us, inshallah, and grant us the strength to be united. Inshallah, we'll start with the recitation of Qasidat Wasul Khwajgaan. If you can join in wherever you are, inshallah. مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا صديق مدد يا فارسي مدد يا قاسم مدد يا صادق مدد يا بسطامي مدد يا خلقاني مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا فرمادي مدد يا حمداني مدد يا خضعان مدد يا جدواني مدد يا عارف مدد يا فغنبي مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا رمضاني مدد يا صماسي مدد يا من كل المدد يا شاه نقشبند مدد يا طالو مدد يا جانكي مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا أحرار مدد يا بخاري مدد يا درويش مدد يا أمكناكي مدد يا باكي بالله مدد يا فاروقي مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا معصوم مدد يا سيف الدين مدد يا بدعوني مدد يا شمس الدين مدد يا دهلاوي مدد يا بغدادي مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا إسماعيل مدد يا غص محمد مدد يا راغي مدد يا غموكي مدد يا صغري مدد يا مدني مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله مدد يا شرف الدين مدد يا سلطان الأولياء مدد يا داغستاني مدد يا مولاي مدد يا مرشدي مدد يا حقاني مدد
يا مولاي مدد يا مرشدي مدد يا رباني مدد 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 يا سيدي مدد مدد يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه. Inshallah, if all brothers and sisters can make niyyah intention for Khatm Khwajgaan. كلمة الشهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مقلب القلوب والأبصار يا دليل المطهرين يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. رابطة الشريفة. Keep your heart connected with the heart of Mawlana Sheikh Muhammad Adil Effendi Al-Haqqani Rabbani Qudsallahu Sirrul Aziz. الفاتحة شريفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 سورة الإنشراح شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سورة الإخلاص شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الفاتحة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين آمنا بالله صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه الكرام وإلى أرواح الأنبياء المسلمين خدماء الشرائع وإلى الأئمة الأربعة وإلى مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية خاصة إلى أهل الخواجقان الفاتحة. فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد شفيع الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه الكرام وإلى أرواح سائر السادات والصديقين الفاتحة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله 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 Allah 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. هو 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 حق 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 hey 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. الله الله حق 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 الله الله حي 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 الله حي يا قيوم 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. يا هو يا هو يا دائم يا هو يا هو يا دائم يا هو يا هو يا دائم الله يا هو يا دائم
Ya daim, ya daim, ya daim, ya Allah, ya daim, ya daim, ya daim, ya Allah, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Allah, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Allah, ya Hafiz, ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Allah, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Allah, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Allah, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Allah, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Allah, Ya Sattar, Ya Sattar, Ya Sattar, Ya Allah, Ya Sattar, Ya Sattar, Ya Sattar, Ya Allah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Allah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Allah, Ya Mujib, Ya Mujib, Ya Mujib, Ya Allah, Ya Mujib, Ya Mujib, Ya Mujib, Ya Allah, Ya Mu'in, Ya Mu'in, Ya Mu'in, Ya Allah, Ya Mu'in, Ya Mu'in, Ya Mu'in, Ya Allah, Ya Mughith, Ya Mughith, Ya Mughith, Ya Allah, Ya Mughith, Ya Mughith, Ya Mughith, Ya Allah, Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Allah, Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Hannan, Ya Hannan, Ya Hannan, Ya Allah, Ya Hannan, Ya Hannan, Ya Hannan, Ya Allah, Ya Mannan, Ya Mannan, Ya Mannan, Ya Allah, Ya Mannan, Ya Mannan, Ya Mannan, Ya Allah, Ya Dayyan, Ya Dayyan, Ya Dayyan, Ya Allah, Ya Dayyan, Ya Dayyan, Ya Dayyan, Ya Allah, Ya Subhan, Ya Subhan, Ya Subhan, Ya Allah, Ya Subhan, Ya Subhan, Ya Subhan, Ya Allah, Ya Sultan, Ya Sultan, Ya Sultan, Ya Allah, Ya Sultan, Ya Sultan, Ya Sultan, Ya Allah, Ya Aman, Ya Aman, Ya Aman, Ya Allah, Ya Aman, Ya Aman, Ya Aman, Ya Allah, Ya Salam, Ya Salam, Ya Salam, Ya Allah, Ya Salam, Ya Salam, Ya Salam, Ya Allah, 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 Ya Allah. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير صلوات الشريفة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 اللهم صل على محمد وعلى
آل محمد وسلم. صلي يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. وعلى أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات. وعلى أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات. وعلى أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبياء ورسوله وجميع خلقه على محمد وعلى آل محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين بهم بإحسان وعن الأئمة المجتهدين المهديين وعن العلماء المتقين وعن الأولياء الصالحين وعن مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية قدس الله تعالى أرواحهم الزكية ونور الله تعالى أدري ختم المبارك وعاد الله تعالى علينا من بركاتهم وفيوداتهم دائما والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مفارق فراق الكفر والطغيان ومشتت بقايد جيوش الكريم والشيطان وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلام محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تيسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استر عوراتي ومن رواتي وعقدين اليدين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء بحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك للدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اصل أمتي محمد. اللهم ارحم أمتي محمد. اللهم انصر أمتي محمد. اللهم اغفر لأمتي محمد. اللهم حفاظ أمتي محمد. اللهم انصر أمتي محمد. يا أرحم الراحمين ارحمنا. يا أرحم الراحمين فاعف عنا. يا أرحم الراحمين يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا فتح القلوب يا الله يا نور يا حق يا مبين يا ديان يا سبحان يا سلطان يا رحمن يا رحيم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, for all the zikr, azkar, everything that has been recited here today, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, presenting this in your bargah ilahi, asking you to accept, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, everything that has been recited today in the privacy of the homes of all the brothers and sisters, and everything that has been recited, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, between these weeks, Ya Allah, presenting this and asking you to accept. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, we're presenting this as hadiyatan tawfatan to the best, for the best of creation, most beautiful of creation, Aqaid do Jahan, Rasul Kibriya, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah, we're presenting this to all the Anbiya alayhi salam, from Hazrat Adam alayhi salam right up until the sale of messages, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, to all the great noble family of Aqaid do Jahan, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parents, grandparents, wives, zawja, children, Aulad Rasul, Khasusan the Panchtan Park, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ahlul Bayt and the Panchtal Park, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, representing this also to all the Sahaba Ikram, Tabi'in, Taba Tabi'in, Shuhada, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Khasusan the Khulafa Rashidin and all the Ashra wal Mubashara, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, you're presenting this to all the great ones who lived at the time of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, had ziyarah of that most beautiful chehra and had the most beautiful of guftagu and conversation with him. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, presenting this as hadiyatan tawfatan, as a beautiful gift for all men, women,
who have walked upon the path of wilayah upon this earth, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, all those who are from amongst your friends, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, all those whom you have granted great stations, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, khususan all the leaders of all the beautiful tariqas that you have gifted us, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, khususan Piran de Pir Sheikh Pir Ghaus Azam Sheikh Abdul Qadir Jilani Mahbub Subhani, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, and khususan to our Pir Murshid Mulana Sheikh Muhammad Nazim Adil Afendi Al Haqqani Rabbani Qadsalahu Sir Al Aziz, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, and khusus khastan khas to spread we are presenting everything that has been recited to be addressing of Noor upon our Pir Murshid Mulana Sheikh Muhammad Adil Afendi Al Haqqani Rabbani Qadsalahu Sir Al Aziz, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, presenting this as hadiyat and tawfat and isali swab for all our friends, family and loved ones who have passed away from this dunya in a state of iman, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, khususan, Ya Allah, all those who have passed away recently, all those who have passed away a long time ago, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, for all are remembered, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, we also particularly and khususan everything that has been recited for this to be presented as hadiyatan tawfatan, Ya Allah, to Sheikh Ni'matullah Khalil Ibrahim Effendi, who have returned and left this mortal world and returned to you, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, on this beautiful day of Jummah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, such a great hasti, such a great contributor to the deen, and such a great Khalifa of Maulana Sheikh Muhammad Nazim Adil Effendi Al Haqqani Rabbani Qadsalahu Sir Al Aziz. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, allow us to walk in their footsteps, allow us to take examples and inspiration of the beautiful work that they have done in this dunya. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, allow us to take our strength from the strengths that you have gifted them, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allow us, Ya Allah, to walk upon that beautiful path that you have paved for such great men, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, we are presenting this to all our friends, family and loved ones who are no longer in this dunya and passed away in a state of iman. Ya Allah, we are asking that you expand the place of resting with Noor. Grant them ala maqam in Jannatul Firdaus. Grant them to be from amongst the neighborhood of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Grant them to be amongst those who are receiving the nama imal in their right hands, who are drinking directly from the Hawz-e Kawthar, directly from the beautiful illuminated fragrant hands of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, make us all accepted ones, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, for all of us who remain in this dunya, Ya Allah, grant us himma and tawfiq, grant us guidance, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allow us to see the light, allow us to walk towards what is right, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Save us from fitna and the fitna and waswas of shaitan and shaitan's followers. Save us from the fitna of Masiyatul Dajjal. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, deliver us to the beautiful time of Imam al-Waqt, Imam Mahdi alayhi salam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, strengthen us and Muslimin on the entire Muslim ummah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, for all Muslims all over the world, all those who currently have no shelter, no food, no water, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, allow them, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, allow us to be a means of granting this help to them, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Strengthen us and inspire our hearts so that we may, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, help those in need. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, allow us to be thankful ones for all the ni'mas you have given us, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, allow these thirsty eyes to see the ziyarah and make ziyarah of the beautiful Haram Sharif, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, and the Roda of Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, for all those who are currently sick and ill, Ya Allah, we are, for the sake of your most beloved messenger and your endless, immeasurable, infinite love for Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, we are asking that you're granting them all with quick, swift recovery, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khasusan, one of the aunties who's currently ill, one of the one of the brothers from our Jamaat, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, who currently has COVID. Ya Allah, allow her symptoms to diminish, allow her symptoms to disappear, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Likewise, from everyone from the Jamaat, Ya Allah, if anyone has friends or family members who are currently suffering with any illness, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, we are asking, for the sake of everything that has been recited and your endless, immeasurable, infinite love for Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, grant everyone with complete shifa,
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, and grant them quick and swift recovery. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, if any of us are going through any dili tangi parishani, any problems, any khwaish that we may have within our hearts, Ya Allah, you are all knowing what's in the hearts of men. You have created us, you are the Lord, the Almighty, the maintainer, sustainer. Everything that comes from you, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, whether it's goodness or any challenge and difficulties that we may face, it's all from your uh, your decree, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, allow us to be strong enough to face the challenges and the burdens that are upon us, and grant us that himmah and strength, Ya Allah, and the goodness that we experience, Ya Allah, allow us to be thankful ones, Ya Allah. Ya Allah, allow us to place our head in sujood and ask for continuous forgiveness from you, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, for we are sinners and we ask for pardon from our mistakes. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, grant us the himmah and tawfiq to better ourselves, our families, our communities, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. And Ya Allah, once again we say, we ask for your pardon and forgiveness, Ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه واهل بيته وازواجه وذرياته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى وصحبه الكرام والى انبياء المرسلين خدماء اشفاعهم والى الائمة الاربعة والى مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية، خاصة امام الطريقة وغوث الخليقة خواجة شعب الدين نقشبند محمد الويسي البخاري، وإلى سلطان الأولياء شيخ عبد الله فائز دغستاني، وإلى سلطان الأولياء شيخ الزمان سخي سلطان محي الدين محمد نازم عادل أفندي الحكاني رباني قدس الله سره العزيز، وإلى سلطان ابن سلطان شيخ محمد عادل أفندي الحكاني رباني قدس الله سره العزيز، وإلى أستاذنا عبد الخالق الجوجدواني، وإلى أستاذنا وأستاذنا الصديقين. الفاتحة. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ختم شريف مبارك. الفاتحة. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Inshallah, brothers and sisters, just a very important announcement just in regards to the proceedings and ongoings with the current situation. So, as most of you are already aware, and as we've mentioned in the previous weeks, the lockdown has obviously been lifted. We've been trying to make sure that everything is okay for us to use the halls, to have live zikr once again in person. Inshallah, we are working very hard to get this all established. I can say that we are hopefully, inshallah, next week's zikr for Wolverhampton. So next week's zikr for Wolverhampton, which will be on the Friday, will take place at the Elm Centre, the usual location where we normally have zikr, although there are a few changes, and that is the zikr will only be at present for brothers. The room that we normally use for sisters is no longer in use, and we don't have access to it any longer. Also, alongside saying this, for those of you who are familiar, we only have limited spaces as to how many we can accommodate within the center. Inshallah, hopefully it shouldn't be too much of a problem, but we need to try and keep numbers not too many, just to make sure that we're not over congested within the hall, and we're keeping to the hall's guidelines that they have given us in terms of having the congregation there. We will have to, another important thing is, if any brothers are attending, if you have any symptoms, even if they are light symptoms, it's encouraged that you don't attend for the safety of others, just in case. If your health is fine, then inshallah you're most welcome. And masks you can wear. They are not absolutely mandatory, but it's preferred, and that when you are in the hall,
to refrain from hugging each other, from the usuals as we have been in the past. So inshallah, most of you are all in the know-how as to the best etiquette and procedure, but we have to respect the rules and guidelines of the hall also. We have to understand this hall is also being used by other people on the consecutive days prior to the Zikr Mehfil and after. So we have to make sure that for the safety of everyone whilst we are there in the hall, and also for the safety of those who will be using the hall afterwards, we have to make sure that we are cleaning up after ourselves. And likewise, if anyone has any particular symptoms, it's better for them not to attend that particular week. So inshallah, you may cascade this message to all brothers. But very importantly, I just want to mention, for the time being, there won't be any accommodation for the sisters. We are trying to work on something for that to see what we can do. But for the time being, there won't be any accommodation for the sisters. We will attempt for next week's gathering to still do a live stream. I'm not completely sure how we're going to do it, because we normally do it through YouTube. We might have to do it slightly differently. We may actually revert to doing a Facebook Live instead. But this will be communicated in advance. If anyone has any questions, you can send those questions forward. Inshallah, we'll do our best to try and answer any questions that anyone may have. And apologies for if there's anything we can't establish properly at this and fully at this present moment in time. It's just down to the resources we have, the rules and regulations we have to keep to and respect, inshallah. Likewise, if anyone has any particular questions about the Birmingham gathering, also we are looking to have that the live gathering very soon, inshallah. Hopefully, once we've got that back to normal, also that one we should have the ability to accommodate sisters and brothers because of the venue that we normally use, inshallah. So may Allah subhanahu wa ta'ala guide everyone and bless everyone, inshallah, and help us in our efforts to get our Zikr Mehfil back live and up and running in person, inshallah, and help us through these difficult times that we've been passing through. May our du'as be accepted, and may Allah subhanahu wa ta'ala accept all our efforts that we have put through, inshallah. For everyone who's connected into the live stream right now, if you can remain for Maulana Sohbet from earlier today, inshallah, before finishing up, if everyone can recite Durood Sharif before and at the end and in between, if they recite 3 times Surah Ikhlas and 1 time Surah Fatiha for Shaykh Ni'matullah, inshallah. Allah Azza wa Jalla say in Quran, there is people you think they are rich. Why? Because they are not asking people or trying to show themselves as poor to get something from people. This is people Allah like them. He is happy with them. Why? Because they are not asking from people, only they are happy what Allah gave them. Allah like these people, and they are never asking from people something, give me, even they have very tough, very bad time, they need something to do. Even this time, even they are not asking. But Allah Azza wa Jalla, He gave them their rizq. They are not asking from people,
asking from Allah Azza wa Jalla. This is the best people Allah create. All time people there was following Islam, following Quran, following Tariqah, and what they are seeing, they doing. They are not trying to do, they doing. Because nowadays people maybe they try to do, but after a little bit they need something, quickly they ask. That people, there was taught by Mashayikh, by Islamic rule, it is mercy, not make people, they are looking for these people and they help them even they are not showing people. There was many people, they know these people and they was helping them. This is also very important to look for people around you, special neighbor or in the city. So these people, they are not to be obligatory to ask something. These people not asking, but also our was now they also the duty, but now they people there nobody hide, they are all asking with important thing or not important thing, all time they asking. It's asking not good. Prophet ﷺ was saying, if somebody asking without need, even with need also not good, but without need, day of resurrection, he will be his face meat going melting. It's a very bad thing. And Prophet ﷺ saying for this people, there is people not richness, not by money, not by what they have in dunya from land or other thing or companies or anything else. Maybe you have a million like this, but it is this richness, not richness, this is richness to be yourself by your character rich. This what meaning? Not with money or with material richness. It is by spiritual, by your to be good one, to not ask for this, because we know and we see millions of example for people where they are rich, but they are more worse than beggar, worse than thieves. They try to get everything without looking for haram, halal or haram. They can what they can take, they quickly take, and it's not enough for them. They need more and more and more. This is for this Prophet ﷺ, these people, they are not rich, they are poor, and they are
worse than beggar, because they are only living for collecting money and fortune, and it is not even enjoying with life, or to make another people enjoy with life. Maybe their family, they can take this, or it will be for family also not good. So to be rich, not to look for dunya, but if you have enough for you, don't say, I want more and more and more, because when you take more, you must make what Allah order for you. There is responsibility. There is good if you have more. When you do this, you will be save yourself from this bad situation, to be like worse than beggar. Allah make us to save ourselves, not to be like these people, because this now all the world like this, they are pumping 24 hours for people, only for money, for money, for money. This money, that thing with from air coming, money from earth coming, from water coming. They make people crazy only for this. They thought they will live forever in Jannah. You can have everything. You will be full of gold and diamond and jewelry, everything. But here, dunya, enough for you. What Allah give you, Allah give your provision. When your provision finish, you will go, if you have all this world. Allah keep us from our bad manner, bad action, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.